Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 16 Zilyet. Nou demann eskiz pour sa retar. Dan bilten tanto. Minister Lasante in raport kat nouvo ka lanmor lye avek COVID-19 depi son dernyen mizazour. In annan gran laliny dimoun an deor serten labank ozordi akoz retar dan peyman sekirite sosyal e lezot benefis. Apartir sa wikenn, Lazans Transpor lo Later, SLTA, pou konmans travay pour konstri en rigol anba Grand Route Anse aux Pins. Chairman Komite lo Reform Lalwa Zanfan in prezant en kopi rapor lo sa reform avek Komite Madanm dan Lasanble Nasyonal. Bilten an detay, Minister Lasante in raport kat nouvo ka lanmor lye avek COVID-19 depi son dernyen mizazour Zedi pase. Zot ti aze 69 a 80 an, sa i konpri trwa fanm e en zonm, enn parmi sorti Praslin. Ziska la, Minister Lasante in anrezistre an tou 81 ka lanmor lye avek COVID-19. Lamazorite zot, 89%, pa ti'n pran okenn vaksen kont COVID-19. I annan aktyelman 881 ka aktif dan pei, 756 ladan i lo Mahé, 71 i lo Praslin e kat i lo La Digue. Depi konmansman sa pandemi, Sesel in rekord 17 234 ka COVID-19 an tou, e ladan 16 322 in geri. In annan gran laliny dimoun depi bomaten ziska apremidi kot serten labank. Sa bann dimoun ti'n desann pour peyman sekirite sosyal e lezot benefis ki sipoze peye ozordi. Me retar dan peyman sa larzan in fer ki dimoun in bezwen esper en bon pe letan avan ki zot kapab tir zot larzan, e kot Seychelles Credit Union, sa labank ti'n bezwen reste ouver menm apre ler ki i ti sipoze fermen pour kapab deservi son bann kliyan. Letan nou ti pas kot Seychelles Credit Union ver 3 zer apremidi, 2 erdtan apre ki i ti'n sipoze fermen, laliny espere an deor labank ti ankor long. Bokou dimoun dan laliny ti fristre akoz byen bomaten zot ti'n desann anvil pour zot peyman, me zot in bezwen esper en bon pe letan avan ki zot in kapab tir zot larzan sekirite sosyal oubyen lezot benefis ki ti'n sipoze peye ozordi. Depi bomaten 7 er mon'n ariv la. Mon pe debout dan laliny. 8 er edmi sonnen, mon la menm mwan. Fer laliny, parti laliny. Nou antre anndan, dir larzan pankor antre. I dir taler pe vini, taler, ziska taler, sa taler, in ariv ziska la konmela. En? Be i pa normal sa, manager ti annan pour war nou, dir ek nou larzan pa pou vin konmela. Swa pa pou peye. Akfer ou kriye depi Mardi, larzan pe kriye. Kanmenm ti a ou ti pou riske ni en morso manze lo lestomak personn napa, ou'n bwar en pe dite, ou'n ariv la bomaten. Be i pa normal. Dir nou boner. Be ki rezon ti'n donnen pour sa retar? I dir se pa in bloke labank, Labank Santral. In bloke, ti dir 2 zer, 2 zer, 3 zer, 3 zer, mon pa konnen ziska ki ler. Depi 7 er edmi bomaten mon la, kit de pti pti dan lakaz ek madanm. Lendi lekol. Ziska aprezan mon krwar 4 er mon ganny mon la. E la kote mon krwar. Ziska 2 zer, sekirite vini dir nou konman tenir lanmen. Taler la, la prezan gard i vini dir nou deposte. Selman depi 7 er edmi nou lo kanmarad. Si nou ti pou ganny malad, nou pa ti pou fini gannyen. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki ti pe pase e vwar sitiasyon, ti entervenir. Ti bon kot mit korner, mon war sa pe komosyon. Zot ti pe mekontan. Akoz aparaman, zot sipoze ganny peyman. Zot peyman pa ti antre. Me mon, mannyer mon'n konpran lenformasyon ki mon'n rode, i annan en blokaz dan zot sistenm. Me personn pa'n vin eksplik sa bann dimoun i annan blokaz. E labank li osi pe esper sa peyman. Ou konnen labank i annan ler fermen. Prezan mon'n dir, be mon sey koz ek labank pour vwar ki pe pase, akoz sa bann dimoun in la, i annan ki depi bomaten i la. E zot en pe fristre. Konpran? So, se rod en fason pour gete si labank kapab reste ouver. E la mon krwar la sitiasyon labank pe sey fer fason pour ed zot. The main issue se gard dimoun, se gard dimoun kalm, e pour sa bann dimoun kapab ganny zot peyman. Parey ou war la, i annan bann dimoun ki en pe aze. Dapre lenformasyon ki nou'n gannyen avek diferan dimoun, depi bomaten in osi annan laliny an deor lezot labank. Me letan nou ti pas kot serten labank dan 3 zer edmi apremidi, ti napa dimoun e sa bann labank ti'n fermen. Manager Seychelles Credit Union, Ranjan Orphée, i dir ki i annan en problenm teknik avek transfer larzan sorti kot Labank Santral. Sa in fer ki Seychelles Credit Union pa'n kapab pey sa bann dimoun a tan. Dan leta lafen di mwan, ozordi ti due payment of the Social Security, but there was a technical issue ki'n derive from the transfer from central bank to all banks. E nou osi nou pa'n ganny eparnye from sa sitiasyon. Until late in the afternoon ki in ganny rezoud e i pe antre dousman, dousman. La ki nou'n fer, nou'n mobilize nou tou staff pour fer sir kot nou donn, nou allow nou bann staff, pa nou bann staff, nou bann kliyan ganny zot larzan, e sanmenm sa nou eskandar nou ankor pe ouver, fer sir kot tou kliyan, at least zot kapab ganny zot pti larzan. Sirtou bann dimoun ki en pe aze. Me kisisa sa technical issue ki'n arive? Well, sa nou pa konnen sa, i from the Central Bank side, kot tou in rezoud, be la keksoz, bann transfer pe antre. Normalman, i ariv a ler, me ozordi, due to the technical glitch, e sanmenm sa mon krwar ki'n delay the transfer of funds. Sa ki ditan toultan i vin, i ariv boner. Bon? E kekfwa Central Bank i ava have a lesson learned ki next time zot ava fer sir kot avan ki zot tcheke, akoz volume kekfwa kapab fer en problenm, zot ava amelyore next month, kekfwa sa i pli meyer. Dan 4 er apremidi, bann dimoun ki ti'n espere kot Seychelles Credit Union ti'n fini ganny zot larzan. Nou'n kontakte Labank Santral pour leksplikasyon lo sa problenm teknik ki'n fer ki annan retar dan peyman sekirite sosyal e lezot benefis. Labank Santral in dir ki akoz sa problenm teknik, zot pa'n kapab fer antre bann peyman pour bann kliyan Lazans Proteksyon Sosyal a tan. CBS i dir ki zot ti idantifye sa problenm ver 7 er bomaten ozordi e zot ti kapab rezoud li ver 9 er. E la zot ti rekomans zot prosedir normal pour peyman. Pandan lazournen, Labank Santral in travay an kolaborasyon avek bann labank komersyal e credit union pour rezoud sa problenm e peyman in fer a diferan moman akoz sa problenm ti pe afekte sa bann lenstitisyon dan diferan fason. CBS i dir ki 6 er ozordi swar in fini fer antre tou bann peyman kot tou labank, eksepte kot Nouvobanq, kot zot ti ankor pe fer leneseser pour konplet sa prosedir. Labank Santral i dir ki i pe fer lanket dan sa problenm ki in rankontre pour pran bann mezir apropriye pour anpese ki i pa ariv ankor a lavenir. CBS in demann leskiz bann kliyan Lazans Proteksyon Sosyal ki'n ganny afekte par sa problenm. Apartir demen Sanmdi, Lazans Transpor lo Later, SLTA, pou komans travay pour konstri en rigol anba Grand Route vizavi laboutik Raza Anse Aux Pins. Sa i dan kad proze drenaz dan sa landrwa. Responsab proze kot SLTA, Nade Samson, in demann drayver e pyeton pour pran prekosyon letan ki travay pe fer. Proze pour fer sa rigol drenaz anba Grand Route vizavi laboutik Raza Anse Aux Pins i kontinyasyon travay drenaz ki ti komanse dan sa landrwa an Zanvye. Proze li menm in fer, nou pe fer li an de faz. Kot premye faz, nou'n fer drenaz dan sa lale semen. Annefe, kot bann pile, prensipalman, e bor lanmer osi, nou'n fini fer. E la nou'n pare pour nou kapab fer son lot faz ki se met en culvert atraver sa semen la. Nou'n deza fini enstal tou bann mezir neseser ki konsern trafik. Bann siny in ganny mete pour nou idantifye bann motoris. E nou'n deza fini konstri en diversion ki pou deservi bann trafik ki pe mont ver Ovan. E lot kote, lo semen menm, i pou annan en lane ki pou reste touzour pour bann transpor ki pe desann ver lavil. E osi nou'n met trwa speed bump pour nou kapab redwir en pe bann speed trafik ki pe servi sa bout semen. Mon ti a kontan lans en lapel avek bann motoris pour pran bokou prekosyon e pour obzerv bokou bann siny ki Land Transport in mete dan sa landrwa e pour fer sir ki nou travay ki nou pe fer atraver semen i deroul byen, san okenn aksidan e san okenn difikilte. Travay pou ale pour 2 a 3 semenn e pe finanse par Departman Lanvironnman pour en sonm en pe plis ki 1.2 milyon roupi. Komite Madanm dan Lasanble Nasyonal in ganny en kopi rapor Komite Reform Lalwa Zanfan lo bann lofans seksyel. Se Chairman sa komite, Dokter Mathilde Latomie, ki'n prezant sa rapor ki an form en prozedlwa avek Chairman Komite Madanm dan Lasanble Nasyonal, Regina Esparon. Pandan sa rankont, Dokter Twomey ti koz lo bann lalwa e regilasyon ki konsern zanfan ki devret ganny revwar pour fer zot vin pli efektiv pour lit kont bann labi, enkli latak seksyel kont zanfan ki pli vilnerab, bann lofans ki pe kontinyen ogmante. Sa i en problenm nasyonal ki tou pilye gouvernman i devret konsernen avek, e mon demann zot sipor ki sa bann propozisyon ki nou pe fer i ganny pase konman en lalwa. Mon krwar nou annan sipor tou dimoun, me mon krwar pa i ase, sa ki nou'n fer sorti. I annan en mank ledikasyon dan kominote, e mon krwar propozisyon ki zot pe fer, ki en white paper i ganny fer, e ki nou al dan kominote prezan pour diskit ek tou manm kominote, i vreman enportan. Mon konnen i pou vin repetitif, me mon krwar i bezwen repetitif pour nou kontinyen sa sansibilizasyon ki nou pe fer dan kominote an antye. Nou'n soke avek keksoz ki Dokter Twomey in met devan nou bomaten, ki bann keksoz, bann fe reel ki pe arive dan Sesel, ki petet i anba karpet, piblik pa okouran, e nou santi pour dir sa rapor in ariv kot nou at the opportune time, ki nou menm nou konman en caucus madanm, nou pe anvizaze met bann mosyon devan ki pou deal avek bann ka kot zanfan pe ganny abize. Epi, atraver sa rapor ki'n donn nou, i pou ed nou pour kapab siport sa lalwa aprofonnman, konmsi, fortman, letan sa lalwa i vin devan Lasanble pour ganny legislate. Dan nou diskisyon, nou'n vwar pour dir, an se moman, lalwa i annan loopholes ladan an sa ki konsern bann sexual offence ki arive. E nou'n santi pour dir, petet lalwa parfwa i pa ase morde pour anvoy sa mesaz kler kot bann perpetrators pour dir, be, ou'n vyol en zanfan, ler ou'n vyol sa zanfan, i ganny tromatize pour lavi. E ozordi, nou annan bann santans ki very light, e nou, nou'n diskite ki santans i bezwen bokou pli sever pour anvoy mesaz pour bann lezot ki pe mazin fer sa, ki zot osi zot mazinen pour dir, be, si nou pe ganny en santans parey lavi prizon, oubyen en santans 20 an, 40 an prizon, i pou dekouraz bann dimoun ki pe mazin fer sa bann lofans dan lefitir. Ou pou kapab konn plis lo sa nouvo lalwa ki pe ganny propoze lo bann lofans seksyel, sirtou pour asir proteksyon bann zanfan kont sa kalite labi, dan News Extra ki pou pase taler apre Nouvel Sports. Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, in eksprim konsern lo sa ki in dir i labi pouvwar zofisye lafors sekirite lo okenn dimoun dan pei. Dan en kominike, ARID in dir ki resaman in annan rapor kot ANB in servi lafors eksesiv letan zot pe desarz zot fonksyon. In osi nonm sa ka kot trwa zenn garson ki'n raport avek lapolis lo alegasyon ki zofisye militer in bat zot dan en lensidan ki ti arive Lari Angar Merkredi swar. ARID i dir ki i severman kondann labi pouvwar zofisye lafors lo okenn dimoun Sesel. I azoute ki zofisye lapolis e okenn lafors sekirite i merit desarz zot fonksyon dan en fason profesyonnel san komet labi drwa imen oubyen labi pouvwar. Airtel Seychelles in envesti dan en nouvo sant nimerik, en batiman dedye pour stokaz e distribisyon lenformasyon nimerik. Sa i fer Airtel vin premye lakonpannyen telekominikasyon pour ofer sa servis lo sa nivo. Zis lot kote semen kot batiman H3 Perseverance, i nouvo batiman Airtel apele Airtel House. Se dan sa batiman ki son sant lenformasyon nimerik i ete. Airtel i premye lakonpannyen telekominikasyon pour donn servis stokaz lenformasyon nimerik lo trwazyenm nivo, ki an Angle i dir Tier 3. Sa sant i ekipe avek fasilite spesyalize, parey fasilite kouran an plen tan, transformer ki mars lo li menm, pano elektrisite ki separe, zenerater e lezot. Laba i annan sirveyans kamera 24 lo 24 e sa batiman li menm in ganny fer pour reziste plizyer dezas natirel. Sa proze i vin pandan en moman kot pei pe eksperyans en transformasyon dan aktivite nimerik, sirtou la dan peryod pandemik COVID-19. Sete Vis Prezidan Ahmed Afif ek Sef Egzekitif Airtel pour Lafrik, Raghunath Mandava, ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa sant yer. Sef Egzekitif Airtel Sesel, Amadou Dina, in dir ki sa proze pe ofer posibilite rediksyon dan kou konektivite. In osi koz lo benefis ki sa servis pou anmenn pour devlopman biznes e lekonomi pei an zeneral. Airtel, ou network préféré, in encore une fois investir pour donn zot en pli bon leksperyans telekominikasyon. Sa envestisman i montre ki Airtel i la pour reste pour pep Seselwa. Nou annan lezot gro proze ki nou pe travay lo la e nou pe devwale. E zot menm pou benefisye. Vis Prezidan Afif, ki osi responsab Departman Lenformasyon, Kominikasyon, Teknolozi, DICT, i dir ki sa proze i reflekte demars gouvernman pour ankouraz plis biznes dan pei. This new data center is another testimony of Airtel's continued commitment to invest in the ICT sector and our economy. This is in line with the policy of this government to encourage and promote businesses to invest in the latest technology and new services. Sef Egzekitif Airtel pour Lafrik ti osi adres bann envite kot sa seremoni. Being in the telecom industry, we have a responsibility towards nation building. My belief as part of Africa team has been that we are a partner to the nation's development. We are not in a pure commercial, while we are a commercial enterprise, we are not just pure commercial selling or trading or anything. We have an integral part in the growth of the story, growth of the nation. Santer Joe Sammy ti la pour anim sa seremoni avek sanson spesifik pour sa lokazyon. Vis Prezidan Afif, CEO Airtel Seychelles ek CEO Airtel pour Lafrik ti osi plant sakenn en pye palm dan lakour sa batiman. E bann envite ti osi kapab fer en letour dan sa sant. United Seychelles i dir ki i annan serten rezervasyon lo progranm ki Fon Monneter Enternasyonal, IMF, pe propoze pour Sesel. Dan deklarasyon bomaten pandan setyenm konferans lapres ki sa parti in fer, dirizan parti, Dokter Patrick Herminie, in dir ki i neseser pour rekonnet deklarasyon reprezantan IMF, kot in dir ki lekonomi Sesel avan pandemi COVID-19 ti pe perform pli byen ki zanmen, kot i ti pe fer sirplis e pe kapab repey son det. Par kont, i dir i annan plizyer konponan danzere anba sa progranm ki pe ganny propoze e ziska aprezan napa ase lenformasyon lo la. Apre son deklarasyon, Dokter Herminie pa'n pran okenn kestyon lo sa size, in dir ki pou koz lo la eksklisivman dan prosen konferans lapres an Out. United Seychelles i panse ki i napa ase konsiltasyon ek bann akter ekonomik e politik dan devlopman sa progranm, parey ti leka an 2008. United Seychelles i osi krwar ki gouvernman i napa swa me al kot IMF, akoz son demars pour ganny sipor finansyel ek pei zanmi, parey Lenn, UAE e Qatar, pour siport bidze, in fail mizerableman. United Seychelles i note ki serten propozisyon dan sa progranm i tre danzere e kapab anmenn en kriz finansyel pli grav dan pei dan 3 an. Sirtou propozisyon gouvernman pour konverti Treasury Bills dan bann Treasury Bonds, sa mezir nou panse pa pe redwir det domestik, me plito pe postpone repeyman bann tel det. United Seychelles pour le moman pe rezerv son pozisyon lo sa progranm, akoz napa ase detay lo sa progranm. Par egzanp, an rezilta rediksyon dan poursantaz saler par rapor ek GDP, konbyen travayer pou ganny met deor? Ki plan redundancy sa gouvernman? Ouswa eski saler travayer pou ganny redwir? E si wi, par konbyen? Gouvernman i demann travayer pour ser sang. Eski gouvernman li i pou kontinyen ek sa bann proze kapital ki pe kout pei apepre 700 milyon roupi? Ki egzakteman i bann reform ki LDS pe al fer dan lasante ek ledikasyon? Eski sa de servis pou vin peyan? Eski alegasyon ki Air Seychelles International pe al fermen i vre? Eski i osi vre ki pri pour alokasyon lakaz gouvernman pe al monte? Eski SPTC pou ganny privatize, ouswa eski pri bis pe al monte? Ler gouvernman ki i dir nou ki gouvernman pou vin pli meg, eski sa i osi vedir ki lakantite minis ki annan dan gouvernman ozordi, 13, pou redwir, e si wi, par konbyen? Eski bann pos politik ki'n ganny kree pour bann dalon politik, parey sa pos liaison officer La Digue, pou ganny aboli, afen ki pei i ava ganny en pe savings? Tousala i bann keksoz ki pa kler pour United Seychelles. E United Seychelles pa pare pour aste okenn kabri dan sak. Prezidan Wavel Ramkalawan in anons lapwentman nouvo board Nouvobanq. Abdul Gafoor Yakoob i reste konman chairman. I annan wit lezot manm lo sa board. Ahmad Said e David Howes i reste konman manm. Bann nouvo manm i Michael Benstrong, Andrew Bainbridge, Michael Bluemner, Odile Vidot, Helen Maisch e Oliver Bastienne. Zot in ganny apwente pour en peryod 3 an e zot lapwentman in pran lefe depi le 1 Zilyet. Prezidan Ramkalawan in remersye bann manm ki ti la avan pour zot kontribisyon valab ki zot in fer pandan zot manda. Prezidan Wavel Ramkalawan in deplor sa mank volonte par bann pei avanse pour enplimant zot langazman anver bann pei an devlopman konsernan rediksyon emisyon gaz danzere dan latmosfer ki an retour i okazyonn resofman later. Prezidan Ramkalawan ti pe osi koz dan son kapasite konman chairman Komisyon Klima bann Zil Afriken, e sa ti pandan en konferans virtyel pour sef deta Afriken, minis e bann responsab diferan lorganizasyon rezyonal lo en plan daksyon lo devlopman ekonomik dirab. With some 4 months to COP26, the message is clear. We must step up our global response to the climate crisis, and building greener from the pandemic should be part of this. Seychelles urges members to negotiate a package at COP26 that consists of technical and financial assistance to Africa in addressing the challenges of climate change and implementing our nationally determined contributions in earnest. Access to finance continues to be the major stumbling block despite Africa's best efforts. For example, 52 out of 54 African countries have ratified their NDCs, making Africa the most compliant region globally. Nine African countries have submitted their second round of NDCs, two with stronger targets, and more than 40 African countries have committed to enhancing their revised NDCs. And yet, the US 100 billion in annual pledges that developed countries committed to a decade ago remain to date an empty promise. It must be met, and we call on all partners to live up to their commitments. We have no time to lose. No effort should be spared to keep the 1.5 degree goal of the Paris Agreement within reach to prevent even more dangerous and deadly climate impacts on the African continent. As daunting as the twin crises of COVID-19 and climate change are, they are not insurmountable. The lessons we have drawn and are drawing from them can pave the way to a more resilient future, more in harmony with nature, a shared future based on multilateralism and international cooperation. It is the only way forward. Bonswar.